kigima mwancho muligeria we television ya Ndizi TV ne mambingi ya kigima tukuchira AMO ase mukuru ase constituency ya Nyaribari Chache Yereme County ya Kisii chingaki Amachibu ya wachori meanse ya Kenya agenderete gosoa ase tallying center au inyoranga wachori bumwakayo wa 2022 ni go chagetebene litukuli igoro abase twabugete litukuli igoro mambye kuruchinsa 12 chingaki bituo byegoretwe twakomanya au na chikura cyanyara ko bakigwa kwa litukuli igoro abaroniri au bibirugo ntwakobaleterete buna abagete chikura cyabo namagaya ya chikura kigasie kwa chinsa 10 cyamugoroba abwase bali bategerete ase bitu bagenderete banchirete kwa chikura goika omwalyo nagoikera ensemo Amachibu yo buchorikonya aso irwaso ase tallying center au tokatargoika ase tallying center ye county ya Kisii eyere Kisii National Polytechnic kunende talimanga genderete ase nseme yo gekogera tallying center ye county niyo eganyeta Amachibu korwa ase constituency au bali baito ni gobakeshete ase constituency echo likona kibunango koletera bane buna awateka AMO ase yamoni gotobegete kambi ase esukuru yabamura ya Kisii school yere tallying center ye constituency ya Nyaribari Chache nyoranga constituency ya Nyaribari Chache negati ya constituency kianda chire imeye county ya Kisii egati chinde abwase chikura chiagendari koletwa korwa obutuko bwigorwekera boni gumancho murigelia egati ye constituency tubwate ime ye county ya Kisii ngamo ne constituency eli yabo basi ntubwate yegatore asebono yekorokunga Nyaribari Chache ntubwate constituency ya Bonchari bote constituency ya South Mogirango twatwara constituency ya Amachoge borabu tubwate constituency ya Nyaribari Masaba Kitutu Chache North Kitutu Chache South awigo Kitutu Masaba tutali kweba West Mogirango asebono Amachibu nikagendete kosoa ase constituency ya Nyaribari Chache aigas tobegete kambi ime ye skuru ye secondary ya Kisii Boys High School yere bono tallying center ye constituency ya Nyaribari Chache ikarabono ya bituo tali byonsi byenyarire ko bigo ikia Amachibu abo buna kamera ya man ya ito egendete kumurekera ayo nabo bisaba IBC bagendete korwa egati ya Amachibu aliya ikire ime yensemeye ya Kisii school mwancho murigelia kumurekere egati yabarai abo bagambire ime ye constituency ya Nyaribari Chache yebwate chi ward isano neye mwegati yabo Kisii Central ward yo tore asabono iga tubwate ward ya baracho totore ward ya Keumbu totore ward ya Kyogoyiro nabo igo ward ya Birongo nabo igo ward ya Ibeno icho negati ye chi ward chigotoka ime ye constituency ya Nyaribari Chache bagambi ba nyarire kugamba ime ye constituency ya Nyaribari Chache korwa ensi ya Kenya enyorbo independence emora yo mutangani we constituency ya Nyaribari Chache ni garenge Andrew John Manga korwa sekiama gyakanu chinga kensi ya Kenya bono yabwate one party system osekiama kemo kyarenge kugamba ime yensengima mtwabwate byama binge na maiga ye byama ebinge goso igwa Simon Nyachae oyibono ole umurayo munyankongo kigima kagamba ko chakiro mwaka buri gwe muchimikyana 92 goika mwaka w'icubu ibere na ibere akarabono arwete korwa sekiama gya kanu agasoa sekiama gya Ford people mwaka w'icurubere na isano na ibere abo asobochori bo negative ime yense ya Kenya egati yechingongo au chikatwara chiburuburu mbunge Robert Onsare Monda agachorwe terase kiama gianaka abo anse agambeta bono anse myake 5 ase constituency yega to komulikera litko
ikolia lero aiga sensemo ya Kisii School inyoranga amaralia ni okonyora AMS ya Moimiandizi TV nero bwansu ubumugusi tokumulekera e constituency ya Nyaribari Chache egati echi constituency chinde echio abaralia baito babegete kambi eligo komanya buna mangana agendrete ungendera komanya igoro ye constituency ya Nyaribari Chache Robert Onsari Monda akagamba weterasi ekiama kiana kuru mwaka w'ikirubire na isano na ibere goika mwaka w'ikirubire na 13 abwase Chris ebichagebwe ekiama kia ODM ayeto bwikorende jikure cyo kigatugutirwale abwase umwaka wa 2013 Richard Nyagakatongi akaira ekia obubuyo bunande maiga yokobeka a by election se umwaka wa 2013 Richard Nyagakatongi ogambire ime constituency ya Nyaribari Chache kuri umwaka wa 2013 chingaki omuraibwense Uhuru Kenyatta ayirete obubuyo no muraibwense sentunda egoseka bo muraibwe okane wense ya Kenya wikira boniga ekerawe chikosoka kuru abisi nalibono Richard Nyagakatongi achagete kuru 2013 ekero Uhuru Kenyatta buno muraibwense eroto bubwi wikira ekera chagete ne kiamagia Ford People asechikura chia 2013 nande chikura chia 2017 wasumwaka bujubere na 15 ebere Richard Nyagakatongi akanganya wono kuru ase ekiama gerigia Ford People Jubilee Party ekaroisibwa mwaka wa 2017 abwase aireto bwi egose atetete kirukia na koiro bwi nande asentundende ase constituency ya Nyaribari Chache mwaka wa 2022 orabono igatokumulekera ntogenda tukora usento chikonyora omurai omwa gose Richard Nyagakatongi na chikoira obubwi asentunda ya gatatu ime ye constituency ya Nyaribari Chache nyirangana ikabote binga constituency ya Nyaribari Chache ni yebwate chi ward isano neyemo igati yabo Kisii Central itobegete kambi asebono imi school yabo mura ya Kisii School tobwate baracho ward totora Kiumbu Kiogoro ward Birongo naboigo ibeno ekyo negati echi ward ekyo chire ime ye constituency ya Nyaribari Chache libitu awekiraboniga ime ye tallying center byanyali koba bigotuma Amachibu abo egati yabiria twanyali komulikira egati yabo negetuo kyabo baracho use imeye watch ne word yabo baracho ebitu byatumire Amachibu abo ngati ya Nyango primary abwase Zahir Janda abwate chikura emye mona merongo kianda na kianda abo ase abo jumbe weka abo ime ye constituency ya Nyaribari Chache kubwatiwa na Tongi yobate Richard Nyagakatongi yobate chikura 10 na kianda kurwase nseme ya Nyango bono Zahir Janda nigo airito bwe wa ji bonge kima kero okoligelia ase egetu ikigyo wake kura kya Nyango togende ase egetu kende kyo wake kura ya county council hall iyo toka ime ya Baracho ward Zahir Janda nigabwate chikura emye yamo na mirongo etane bere naboigo Richard Tongi nigabwate chikura emerongo ebere neisatu chinsemo cyanya nturago stream mo ya nyara koleta Amachibu abwase Richard Tongi abwate chikura emerongo endenanye Janda abwate chikura chimibere na ibere negati Amachibu aliyagana tekoswa AMS yemo ime yegetase ni Kandizi titobete kambi asisukuri abamura ya Kisii School abwase ikikerege tuo yokubara chikura ase constituency ya Nyaribari Chache egetuo kyo wake kura yakari ni gobono gya Nyaragosie kwa chikura cyabarwa wase Richard Tongi abwate chikura 35 na isatu Zahir Janda abwate chikura 95 negati Amachibu aliyo agenda tekoswa ase ensemiga ya Kisii School sensemo ya Kisii campus Janda nigabwate chikura 42 chingaki Richard Tongi nere abwate chikura 15 mucho muligelia ebituo binde byanyali wikirania Amachibu ya obo women rep obo senator nabo igo obo governor egati abonege tuo gya Kisii National Polytechnic etuo gya Getembe Tea Center egetuo kya Bosongo Chiefs Camp ebinegati ebituo biringo cyo kumanyinga
ki abaseneta bagendete gukoria abagabana nabo igo aba women rep ime ye county eto ya Kisii kolenda asibono tugendera kumurikira igoro iyobo jumbe ime ya Nyaribari Chache Kisii National Polytechnic ni gozo hirjanda bwate chikura mye mu 35 na ibere chingaki Richard Tony bwate chikura 35 na isato nigo nyarangani otoka yatera aya masemo buna toko ya nyara kurwase presiding officer ime ya Kisii School nyaranga Kisii School buna atika wote bi negetu yo kubara chikura gose talent center yo ere ime ya Nyaribari Chache egati chi constituency kianda chire ime ye county ya Kisii abarali baito mpabegete kambi ase chi talent center manga ento chikoyanda wika ase county talent center yere ase skuru ya Kisii National Polytechnic tuchikumelekiranga na Amachibu ko ase chi constituency agendrete goswabuna abaliki baito batumanya na indebuna ekyombe ya IEBC kogendera agotumanya segetu ya Getembe T Center janda ni gabwate chikura 45 chingaki Richard Tongi abwate chikura 14 tukolere ase egetu kia abosongo Chiefs Camp abwase Zahir janda abwate chikura 29 chingaki Richard Tongi abwate wano chikura 11 muri ya ainegati ya Amachibu ali atoikeye aiga asegetaseni Kiandizi TV obwansubo mu Gusii kero tokendrete wono ukoyaletera masemo roiga skuru yabamura ya Kisii School yore talent center ime ye constituency yaiga ya Nyaribari Chache moncho muri chingaki omo cameraman yane egendrete kumurikira igo sense meliende ni chikura chigendrete goswa igo buna keretageka buna chigoswa twamanyigwa na presiding officer usane returning officer ni otowochi okomanya AMS mu mwancho muri igonyuranga obocholi bwa 2022 imtu na Ndizi TV ni otokoletera asenchira Ndizi TV yoka iranya okoletera chibichechi ni ochiwochira AMS mu rwase talent center ime ye constituency ya Nyaribari Chache yere asense meyega ya Kisii School egetu kyabosongo Chiefs Camp na kinakomanya ekyomoyo kolinde kurwase getu ekyontonya Amachibu yobo raibwense abwase kurwase getie ekyo egetu kyabosongo Chiefs Camp Mheshimiwa Raila na wate chikore 34 abwase William Samoei Ruto kurwase kyama kya UDA abwate chikura 15 neyamo nigatitu ya chiria chiatoikere kurwa ase ebitu au ime ye constituency ya Nyaribari Chache ekeroto genderete ko sansa morenera abuna mangana ya gotuchira aseyemo inyoringwa umwancho muligeria constituency ya Nyaribari Chache nigo omwaka wechirubere na 15 ebere yabwate gwetania abaki chikura chiribu 50 ebere na 5 na bere chiribu na kolende gwikira omwaka wa 2022 abaki chikura chiribu 5 na 3 na 15 nigo banganyetie kura yabo gwika se constituency ya Nyaribari Chache abwase bono balingene kirenga gyo chagwa kya chikura wakakura yabo ase ngoroga rwa Gusii ase constituency yiga kurende koru mambye buna twatarantu anyara ko enekia oboke wabaki chikura ase bitu kurende abarali baito mbaga mbana into batwere kinga batone kiringa enambe yuga baki chikura njamenda gutira na boika omweryo ebitu byanyara ogosiekwa abwase bono tokenderete gukoyatera AMS megati ebitu biria ose chi polling station chiri cyane kiri cyatoletere Amachibu yo ya ebirogo kando nobo jumbe bwa Nyaribari Chache ngamo negetu ya Kisii National Poly abwase ansemo iyo women rep musubati Janet Ongera abwase chikura 50 na isano neyamo
chingaki Doris Donya abwate chikura emyemo na 15 na isato sensemo yagetembe T Center Donya nigabwate chikura emeronge 45 na yemo chingaki musubati Teresa bitutu abwate chikura isano na isato Janet tora etkura yemo abunase egetuo gia getembe T Center ikigotoka ime ye constituency ya Nyaribari Chache abwase bono togenda tokoeretera eyamase mukuru igase skuru yabamura ya Kisii School asensemo yabosongo Chiefs Camp Amachibu yobo women rep na Nyaragoso abwase Donya Doris abwate chikura mirongo 24 Teresa bitu abwate chikura 2 abwase Janet ongera yori mu women rep obono abwate chikura 14 negatitu ya Amachibu akerongo kumanya so bwingekigima nyoranga to chikomanyigwa amwali okwiri tukonga noroli ochikomanya obuchikoba omujumbe obwenseme ya Nyaribari Chache nolyo obuchikoba omu women rep obwe county ya Kisii nolyo obuchikoba omu governor obwe county ya Kisii omu senator obwe county ya Kisii ningo obuchikoba se emambi yabono moncho muligelia obwe television NDZ TV gati yebitono boigo ebyo byatoikerie Amachibu yobo senator ngamo na Kisii National Polytechnic abwase omweshimiwa Josh Mangi oyiboigo ole omo deputy governor we county ya Kisii bono ganjete kurwa sekyama ya ODM akaenda sekyama ya UDA abwase akaboli bo senator kurwa abwate chikura 50 na isato omingo magarani go akaboli kurwa sekyama ya Jubilee abwate chikura 50 mo onyonga nigo abwate chikura 100 mo na 10 na isato kurwa setu kiage tembe T Center Josh Mangi ni abwate chikura 20 na isato chinga kiono Richard Onyonga abwate chikura 35 na ibere Josh Mangi nigo na ka kumanyingani abwate chikura 23 mwanchumuligelia inengati yali tugandira to kumanya inyoranga buna kinambe kikikonya gasoa nigo togo chibeka amo kolengana naba obisaba IEBC to gochireta sole emambi yabonega okoyena kwanenga nogende tuko yabwaja eyamase yamo ime yandizi TV ne rogwansubo mu Gusii se egetaseni nambe yamo imeyorongo Gusii nyoranga mwana ena bukonyora eyamase mo wetera asu mutandao YouTube aso to gotonyora unandizi TV news tugendere uchesege taseni kiapo songo Chiefs Camp abwase Josh Mangi abwate chikura 15 na ibere babwatanete esati kabisa na ombingo magara babwate chikura 15 na ibere chinga ki Richard Onyonga abwate chikura 20 na nyichikura boigo asensemo yebo gavana ebituo byo bitatombya nyara gotoma Amachibu abo abwase Simbarati abwate chikura 35 na ibere kurwase egetuo gyabo songo Chiefs Camp kurwase nseme yeyo ya songo Chiefs Camp machogu yo kobolia ekirwe kikyo bugambana kurwa wetera sekyama ya UDA ikurwa nomokonyi bomora ebwense William Samoei Ruto yiwego kobolia obora ebwense wetera sekyama kikya UDA machogu niga abwate chikura 10 kurwa se nseme yukurase egesemo ya getembe T Center Zekil machogu niga abwate chikura 35 na yemo chinga Kisimbarati yokobolia ono ekirwe kikyo bugambana wetera sekyama ya ODM gikura wa nomorai obwekyame kyo kya ODM yiboigo rumuranilia wekirugo kyobo rai wense wetera azimio la umoja abwate bono Simbarati abwate chikora 45 nyoranga nseme yo ya Kisii National Polytechnic ndero njatoma Amachibu abo yobo gabana abwase Simbarati abwate chikora 155 na ibere chinga ki Chris obure yokobole wetera sekyama ya Jubilee kora inomo ikora wa nomorai bwenso bono yiboigo chikosoko morai bwense Uhuru Kenyatta Chris obure abwate chikura 5 na yemo chinga ki Ezekiel Machogu wekyama kya UDA abwate chikura 50 mo na ibere mwancho muligelia negati ya litutogendera te kumanya kurwa chinsemo
aiga ime ya Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii nyorangani goto gochera ya masemo wetera korwa iga esukuru ya mamura ya Kisii School iyo ere egetuo kyo kubara chikura ime ye constituency ya Nyaribari Chache genda go bwatia Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii mwanchurigeria tetengo tigere amangana yubuna kunya gochaigo chingaki ndo chabono mu presiding officer agente gotwa Amachibu ya masemo ime ya Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii.
County Union Member of National Assembly election result of the polling station. Kisii Primary. Polling station 101. Kisii Primary Station Kisii Campus Primary School Polling Station 101, Chache. Number of votes cast in favor of each candidate. Aburi Donya, Boris, 40. Gitoi Lucifela Buari 1. Karan Jacqueline No is 0. Awancha Dorothy Kwamboka is 0. Mogoi Getrude Nyatiti is 0. Ngare Santena Roslin is 2. Nyamao Julius Nchama is 0. Dino Maureen Moran 6. Agenda Oslin Meteo is 0. Pandori Vicky Nyaboke is 1. Omera Janet is 13. Ontario Peter Perry is 10. Teresa is 2. Osundo Rao is 8. Total valid vote is 63. Total number of valid votes is 83, and registered voters in that station is 120. There are no rejected ballots. Governor election result at the polling station, Kisii Campus Primary School, polling station 101. Number of votes cast in favor of each candidate. Arati Paul Simba, 64. Nyamoya Manfon Oyongo, 2. Oburo Christopher Nyagoro, 1. Ambassador Ezekiel Machogu 15. Complete Joseph Latino 0. Okay, Arati Simba Paul 64. Nyamoya Manson Oyongo 2. Oburo Christopher Mogere 1. Ambassador Ezekiel Machogu 15. Until Joseph Latino 1. And Onyanka Joasia 0. Total number of valid votes is 23.
We have results from Birongo Open Air Market polling station. Presidential election results. The number of votes cast in favor of each candidate. Odinga Raila, 50. Ruto William 40. Wahiga David, 134. Rejected. So one rejected ballot and the total number of valid votes are 200. Also refuse. Have you said refuse? We want to refuse.
yere getaseni yoko bara chikura ime ye constituency ya Nyaribari Chache ime county ya Kisii bunane ko tabi niko tobegete kambi korwa iga ime school ya bamura ya Kisii school ensemo ya ime nyechibicha ogenda teko yona ayemo aseyemo korinde nigo asebono intenene asensemo isuko Amachibu agenda tekoretwa ayemo asemo mwanchumuligiria chinga kitoka ndeteko kusansa muranira ime yandizi TV nero obwansu obwa Gusii chibicha chichigo chera emanse mone chigali chikorwa asebituo bibono byakuri kubara chikura cyabo byekiriya settling center nakawote bya constituency ya Nyaribari Chache nige bwate chiwodi sano nemo nebituo au ime constituency yiga nigo byakoletewa akachikura cyabo chinsa 14 cyamugoroba abwa sebono omoncho muligelia togendrete okoletera mo asemo ime yandizi TV nero bwansu bwo Gusii chigali nigo cyachaka koikaiga kokira chinsa chinsa ibere cyabo tuko abwa sebono goikera bono egatie chigali cyo cyekiri Amachibu ayo nechinde chigendrete kosoka kurwase ebitaseni ebiya echibiche cyoroche asembe onegati ye chigali chiri chigo ikyamachibu asebono abwa se cyarure ase polling centers au bono chigo soi ase a constituency tallying center itotabiere ime ye skuru ya bamura ya Kisii school ime ye county ya Kisii nagati ya Amachibu twakoletera emo ansemo ntokoletera Amachibu yobo women rep tokoletera Amachibu yobo senator tokoletera Amachibu yobo gabana nabo igo MP ime ya Nyaribari Chache abwase abaroneri abagendrete kwerore nabende tokoli asichikura cyumwakoyo nyoranga aya nigagochira ayemo aseyemo ime ya ndizi TV nero bwansu obwo Gusii unoroche ase etv ya umoncho muligiria nechibicha cyemo aseyemo obuna amasakara yechikura agende tokostoigwa ase tallying center ya Kisii school ime ye constituency ya Nyaribari Chache echoni chikura cyarure bono ase polling centers kuruma Amachibu agetwe litkore igoro chiusekura chikura cyagetwe litkore igoro abo bisaba IBC nigo babera se bitwe bi opo tukobogima eliyo kobara chikure chikoene kyabuna ayemo baada yende bachibalire bachibekire ase ballot boxes nabo igo bachakira orogendo kurwa se polling stations bochaiga ase tallying center ime ya obumochobo songo yure ase ensemiga ya Kisii school nyorangane tallying center yure ase constituency tallying center ya constituency ya Nyaribari Chache yure ime ye county ya Kisii mwancho muligelia baadaye ndo chikoenda wika ase tallying center ye county ya Kisii tuchikwemanyira mangana buga buna agendrete kyagera chikura chubuga bana nigo chigo chikoralirwa emase mukuru ase tallying center ye county aiga sitole bono emambia lero moncho muligerelia ne tallying center ye constituency enya Nyaribari Chache abwase obo chikura chobo jumbe chigo chikoralirwa no mubu ikoralirwa emase yemo iwe igo chikura chiria chobo senator chobo governor nabo igo women rep nchikoralirwa kurwa se constituency au na maiga yayo koirwa wika ase tallying center ye county yere ase esukuru ya Kisii National Polytechnic abwase togochi gokoletera ayemo abuna mwancho muligerelia agochikoika ega chigali chinyinge nigo chigendete go ikyamachibu asebono ase cyarure ase bitu au bali nigo bwakoleka obutukobo imagoika emambi yabono chingaki baikire asensemeye one kibuna Amachibu ayungo barware asobwamo elio aikere omwaki kura asobwango amanyenga omo MC one nachora no rulioyo omo MP one nachora no rulioyo omo women rep one nachora no rulioyo naboigo omo governor one nachora no rulioyo titueba obo raibwense kero mwancho muligelia aba Rwandeli a ombeso getie
omwaka oyo nalitwa twarete abarwaniriri abange kigima bekirogo ky'oburayi bw'ensi mensi ya Kenya kolende mwega ya muchujo eriyo goso ase eballot bakoleka abarwaniriri bane boka bagachorwa goso ase eballot abwase eri tukolegoro aba kichikura abanyarete ko bakonyora libagali ko bakera bana bo chikura igati abo no murayibe kyamagia ODM oyibo yigo kwerukia bendera yobomo bwa Azimio la Umoja oyore Raila Amolo Odinga inyoranga Raila Amolo Odinga onyalire gakubolie kirugo ky'oburayi bw'ensi ase chintunda chinyinge kagima neye nige kagero ko ba entunda yaye yo moelio bunagoteba utambine yo moelio ntumaiti gusene yo moelio chikaba onye gakoirobobwe nentunda chintunda chinyinge kagima anyalire ko ba agakorwa nebikirogo ky'oburayi bw'ensi negati yabarwaneri abo obare ase ekirogo ky'oburayi bw'ensi Raila Odinga bw'ikyama kya ODM nabo igo obomo obwa Azimio la Umoja obwo bwatani bono egati yabale ase obomo bumada karwa yoro mokonyi bumorai bwense ose mokonyi oye Raila Amolo Odinga igakurwa ase ekyama kyanak tubwate Kalonzo Musyoka bw'ikyama kya Wiper oyibono onere ore obomo asobomo bwa Azimio la Umoja omorangeli onde bw'ikirogo ky'oburayi bwense nere William Samoei Ruto ibo ole omokonyi bomorayi bwense asebono kolende nigakurwanira ekya oburayi bwense wetera ase ekyama kya UDA nentunda ya entangani kigima kuranira ekirogo ky'oburayi bwense mayoko basira abarwaneri ao korwa ase chikura chaitire ranga William Ruto nigasoete ase ensemi yokorokunga presidency ase umuntu wekinyi munyamurero omwaka w'ekirubere na na 15 chingaki alengo mokonyo ye Uhuru Kenyatta na bakanyara ko bakoira obubwe weterase obomo bori wa Jubilee babwate kyamakelia kya TNA na UDP bakanyara ko bakoira obubwe weterase kyamekyo obomo bwa Jubilee mwaka wa 2017 bakairana na inde weterase obomo bw'kyama ya Jubilee sansambona na ibya byabona go chamo na koleta ikyama ya Jubilee na bakoira obubwe sentunda yende kolenda so mwako iga William Samoei Ruto akanyara konyora ga krosi kyama kya UDA kibono akoirukia bendera yaye inse yobomo kwa Kenya kwanza uboigo boko bwatani omo Mheshimiwa Musalia Mudavadi w'ikyama kya Amani National Congress dubwate Moses Wetangula egati yabande ime yekyama ime yobomo bwa Kenya kwanza gati yabarwaniri bande ime anse yo burayi bwense ngamo na George Wajakoya oyibono onyala kwimukiri berera kigima ose ase mitandao ase manifesto yaye iyo murekrete amangana abange batebanga takonyarikana kolende ntuchikorora ose onyaga koirobora ebwense medio sama tumaini naro asere koirobora ebwense kyagira na ere ntunda yaye ntangani kigima akorwanira obora ebwense gwetera ase ekyama akia root party ekyobono akorwanira oburayi bwense ekyama kende kere ase oburwaniri bw'oburayi bwense nkeri akia ekyama kya Agano party ekyo gekorawa nomorwaneria bw'ekyama ekyo yo maure negati yabarwaneri abo bono kurwase kyama kya Agano party mwancho muliga kiroto koletera ekibichechi AMS muntu into koirani asensemo yebekorere ebuna Amachibu agenda tekosoigwa AMS emo miegeta seni Kisii TV nero bwanso mu Gusii kagotabinga baadaye chingaki Amachibu asoire wasase county tallying center eyere asensemo ya Kisii National Polytechnic into chigo ika asenseme yo to chigo komanya buna amangana agendrete aiga segeta seni Kisii TV nero bwanso mu Gusii to koletera ya masemo ogonyora obwanso bwo chori mu mwaka w'ikirubere na marongebere nebere chingaki
abange baganyerete komanyanga omorai ogatano obwense ya Kenya norulyo baganyerete komanyanga omorai okabere somogabana okabere bwe county ya Kisii norulyo igotorosa bunoligereti egasi nigendrete abange niko bakwebori ngakorutwa gagete kura ngakitutoranyora Amachibu ito ikomuna tokoroke ya maseyemo chikura chao chekira sensemeye ye tallying center naba raliba itombale ase chinsemo au liko koene kelinga gokoletera bali amangana ya eye maseyemo buna wateka korwase chi constituency tallying centers au korwase county ya Nyamira moralito job maangi no abegete kambia sensemeri ya kebirigo boys abwa sebono abegete kambi au chokoletera eye maseyemo buna mangana ayandrete gwate korwase sensemeyo Nyaranga county ya Nyamira nerone gati yechi county bere echichira sorogongo rwagusii abwase abroneli na barwasa gati kurwase county ya Nyamira likurwanira ekerogo kyobo gabana ekyo asebono omugabana Emos Nyaribo aikaranserete oyibono kuboli keroge kyo ganeti kurwanira goitera sekyama kya UPA gati yabande ntubwate Ben Mumanyi ntubwate Walter Nyambati abono baligetiye koira obugabana bwe county ya Nyamira gati abarwaneli ime county ya Kisii buna naika wotebya abo mapema ngamo na Simba arati kwetera sekyama gia ODM nabego ntubwate oyokoboli kero kyo bugabana Ezekiel Machogo oyokoboli gwetera asekyama kia UDA ntubwate egati yabanda bange inyoranga Ezekiel Machogo ni yakoboro kora sekyama kyo kia UDA kero abwate omo senator yumanyekanete buna Joash Maangi oyore boigo okobori agoitira ase ekyama kya UDA kora jubilinto bwate Chris Obure oyiboigo okobori ekirogo kyo bugabana wetira ase ekyama kya Jubilee egati yabande bagendrete korwanira ekero bagandete korwanira ekero kyobo gabana ime ye county ya Kisii ndete koire wika sensemo ye imeto gandete ko manya unamngana agendre tumoncho muligeria ninkomanye asobo ime chinga kibada ito chikomera na nere omorikyoito omorikyoito Josephat Amisi agenda okomanya aiga aime wansu wo Gusii koraiga ase eskuru ya Kisii school yere tallying center ime ye constituency ya Nyaribari Chache retariana Victor Sultano bangi
of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Odinga Raila, 80. Ruto William Samoei, 75. Wahiga David Maure, 0. Wajakoya George Lugiri, 0. Total number of valid votes cast, 155. Total number of valid votes cast, 155. Total number of registered voters in the polling station, 226. Number of votes cast in favor of each candidate. Kisii Munga Nyamira 8. Ganda Zahir 77. Kenani James F.O. 32. Momani Thaddeus Nyangela 1. Nyamari Kevin Mabeka 1. Nyamari Nelson Ontario 2. Obino Eric Ogoti 12. Ombati Elijah Marube 0. Ongwari Samuel Apoko 4. Otara Henry Nyachio 0. Rioba Vincent Sawe 2. Tom Richard Nyagaka 14. Total number of registered voters in the polling station 226. Total number of rejected ballot papers 3. Total number of valid votes cast 153.
Total number of valid votes cast 157. Magara John Omega
Kegengo, 29. Manyisa Vincent Muono, 4. Nyang'au Evan Nyakundi, 0. Koigara Gredius Nyamwenge, 1. Okemwa Samuel Yose, 3. Omanga John Kennedy, 1. Onyonga Richard Momoima, 66. Total number of registered voters at the polling station, 226. Number of registered ballot papers, 4. Total number of valid votes cast, 153. Candidate Kaburi Donya Doris, 59. Gotoi Lucera Buari, 1. Karan Jacqueline, 4. Mamwanja Dorot Wamboka, 2. Mogoi Getruda Nyatich, 1. Ngare Fontina Roslin, 2. Nyamau Julie Nanjama, 2. Robino Morin Mora, 4. Ogendo Iwin Nyoteo, 6. Konderi Pik Nyaboke, 3. Ongera Janet, 2. Onsarigo Peris Bitutu, 2. Oro Teresa Bitutu, 28. Otundo Rael, 8. Total number of registered voters in the polling station, 226. Total number of rejected ballot papers, 3. Total number of valid votes cast, 154. Candidate Arati Paul Simba, 84. Nyamweya Manson Oyongo, 3. Obure Christopher Mogere, 3. Ombaki Ezekiel Machou, 60. Onchiri Josephat Ratemo, 2. Ongeri Samson Kegengo, 1. Onyanja Josiah, 1. Total number of registered voters in the polling station, 226. Total number of rejected ballot papers, 2. Total number of valid votes cast, 154.
Raila 133. Ruto William Samoei 105. Wahiga David Mwaure 0. Wajakoya George Lujiri 1. Total number of valid votes cast 239. Total number of registered voters in the polling station 482. Total number of rejected ballot papers 4. Total number of valid votes cast 239. Election results at the polling station. Kari DD Primary School polling station 2 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate. Chache Chris Munga Nyamaratandi 9. Janda Zair 114. Benani Jeff SO 38. Momani Thaddeus Nyangena 1. Nyamari Kevin Mabeta 1. Nyamari Nelson Ontario 1. Obino Eric Ogot 49. Ombati Elijah Marube 0. Ongwani Samuel Apoko 1. Otara Hen Machio 0. Dioba Vincent Sawe 1. Tommy Richard Nyagaka 21. Total number of registered voters in the polling station 482. Total number of rejected ballot papers 7. Total number of valid votes cast 236. Rejected 0.
Wajakoya George Lugiri, 0. Total number of registered voters in the polling station, 170. Total number of rejected ballot papers, 2. Total number of valid vote cards, 142. Member of National Assembly election results at the polling station, Chirenge Primary School, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Chache Nyamira Nyamira Counties, 2. Janda Zaire, 50. Senani Total number of carried votes cast, 142. Member of County Assembly election results at the polling station. Chirenge Primary School, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Gusii Wilfred Ontario, 1. Innocent Momanyi Mogaka, 2. Mirewa Meshak Machoka, 1. Moindi James Nyambani, 1. Nyamau Ponzes Maranga, 5. Nyamogoba Nyamwaro Senior, 2. Nyangares Cyrus Sagero, 117. Onsare Daniel Asiago, 1. Onsare Douglas Mangabo, 0. Teya Nasal Ndabo, 4. Walter Obare Motake, 6. Total number of valid votes cast, 140. Total number of registered voters in the polling station, 170. Total number of rejected ballot papers, 4. Senate election results at the polling station. Chirenge Primary School, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Atemba Richard Munyega, 28. Maangi Joash Aga of Ongera, 29. Magara James Omingo, 38. Manyisa Vincent Mwono, 4. Nyang'au Evans Nyakundi, 3. Oigara Credias Nyamonge, 0. Okemwa Samuel Riote, 1. Omanga John Kennedy, 3. Onyonga Richard Momoima, 31. Total number of valid votes cast, 137. Total number of registered
station 170. Total number of rejected ballot papers 6. County woman member of the National Assembly, election results at the polling station, Shirenge Primary School, polling station 1 of 1. Number of votes cast in favor of each candidate. Aburi Donya Doris, 38. Yotoi Lucera Buari, 4. Karan Jacqueline, 0. Mamwacha Dorothy Kwamboka, 2.
cast in favor of each candidate. Arati Paul Simba, 66. Nyamira Manson Oyongo, 7. Kobure Christopher Mogere, 3. Ombaki Ezekiel Machogu, 61. Onjiri Josephat Ratemu, 1. Ongeri Samson Kegengo, 1. Onyancha Josiah, 1. Number of registered voters in the polling station, 170. Number of rejected ballot papers, 2. Total number of valid votes cast, 140.
Raila 148. Ruto William Samoei. Number of votes cast in favor of each candidate: Odinga Raila 148. Ruto William Samoei 88. Wahiga David Mwaure 0. Wajakoya George Lujiri 2. Total number of registered voters in the polling station 483. Total number of rejected ballot papers 0. Total number of valid votes cast 238. Member of National Assembly election results at the polling station. Kari DEP Primary School polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate. Chache Chris Munga Nyamira Counties 7. Janda Zair 98. Kenani James F4 45. Momani Thaddeus Nyangena 0. Nyamari Kevin Mabeka 1. Nyamari Nelson Ontario 1. Obino Eric Ogoti 39. Ombati Elijah Marube 1. Konkwani Samuel Aboko 4. Otara Henry Nachio 0. Rioba Vincent Sawe 2. Tom Richard Nyagaka 38. Number of registered voters in the polling station 483. Number of rejected ballot papers 3. Total number of valid votes cast 236. Member of County Assembly election results at the polling station. Kari DEP Primary School polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate. Ichaba Gibson Moruri 11. Machogu Raymond Samuel 29. Miruka Evans Ondicho 1. Mogaka Bernard Nyamanya 4. Mokua Moses Nyakoni 2. Moses Evans Michael 5. Moses Ibrahim Ongubo 93. Nyabendi Joshua Nyakoni 58. Nyambane Elijah Samarere 22. Onduso Kenneth Kengara 2. Ongaki Lucas 2. Oruru George Ombogo 1.
Joash Kata Obongera, 58. Magara James Domingo, 52. Evans Nagata, Mangau Evans Nyakundi, 1.